Inséndiu ne'e akontese mais ou menus tuku 2 meiudia oras Timor-Leste. Vítima sira la konsege salva sira-nia sasán iha uma laran. Vítima sira triste tebes ho inséndiu ne'e, tanba uma-kain lima ne'e estragus totál. Hafoin akontesimentu, ekipa bombeirus hamate kedas ahi. Ha'u ho be ha'u-nia primu na'in rua, ami tuur hela be uma oin. Derrepente de'it, ahi suar sa'e. Mas ami dehan sé mak sunu fo'er ne'e ne'e, normal, sé mak sunu fo'er. Entaun ami halai ba sorin-sorin, ema la sunu fo'er ida. Entaun ami hateke fali mai be uma laran, komesa ahi suar maka'as, ami mós, ami na'in rua ho be ha'u-nia primu ne'e ne'e, ami sai ba, sai dehan ahi han uma, ahi han uma. Entaun karreta ida para ne'e ha'u salva tiha karreta ne'e. Depois mak hanesan viziñu sira ne'e ha'u arranka karreta ba rai tiha be estrada boot. Ne'e mak viziñu sira ne'e foin sai mai hotu. Sasán uma laran ami la salva hotu. Uma-kain lima, uma-kain lima, haat mak grave, ida han sorin de'it. Pokoknya, akontesimentu ne'e ami, ema, uma-kain rua ne'e ne'e, ema hotu, sira hotu-hotu to'o ba iha uma laran hotu. Labarik na'in rua ho be ha'u-nia biin ida isin rua hela, ho nia oan na'in rua, to'o ba iha uma laran. Entaun ahi lakan maka'as, ami dehan labarik na'in rua to'o ba hela. Labarik na'in rua ne'e konsege, hanesan viziñu sira mai, ami konsege hasai labarik na'in rua duni. Mai han buat hotu-hotu ha'u la hasai, agora Estadu sira tau matan netik ba ha'u-nia oan sira, ha'u-nia oan ki'ikoan na'in haat. Ne'ebé ami buat ida, dokumentus labarik sira-nia, dokumentus uitoan mós ha'u la lori sai, roupa tahan de'it mós ami la lori sai. Hahán buat saida-saida ne'e ami la lori, kios sira-ne'e mós hanesan aat hotu kedas. Armáriu haat, roupa tais sira-ne'e hotu kedas. Roupa uma nian, to'o fatin fali kan ami nunka lori buat ida sai ne'e, dokumentus ha'u-nia oan sira eskola sira-ne'e ahi han hotu mós. Ha'u-nia osan kala 200 dolar ida-ne'e kala hotu, ahi han mós. Ohin ha'u atu sai ba, ha'u rai hela mak ne'e, ha'u sai ba lakleur ha'u tama fali mai, ahi han tiha uma ne'e. Hafoin inséndiu, ekipa Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun foti kedas dadus hodi hatene sasán hirak mak estragus. Clementino Maia, Lamberto da Silva, GMN.